Bienvenidos a Cuento Kids. El pantano Esmeralda era un reino de verdes profundos y sombras danzarinas, donde el sol se colaba en finos hilos dorados, tiñendo el agua quieta. El aire era denso, con el aroma húmedo de lirios y tierra mojada. Aquí, los sonidos eran un susurro constante, el chapoteo de un pez, el croar lejano de las ranas, el zumbido de los insectos y el golpe ocasional de una cola de cocodrilo. En este lugar vivía Croc. A diferencia de sus hermanos, cuya vida giraba en torno a la caza y el letargo, Croc sentía algo diferente. Una punzada suave en el pecho se agitaba cada vez que la lluvia repiqueteaba sobre los grandes nenúfares, creando una sinfonía de gotas, o cuando el viento soplaba entre los juncos, produciendo un sonido hueco y rítmico. Incluso el golpeteo insistente de los pájaros carpinteros le producía una extraña y placentera sensación. Su sueño más profundo, un secreto bien guardado bajo su piel escamosa, era tocar los tambores. La idea le sonaba a una danza en el aire, a una vibración que podía sacudir el suelo. Pero ¿cómo un cocodrilo, con patas torpes y zarpas para atrapar, podría hacer música? La pregunta le martilleaba la cabeza, un tambor sordo que le recordaba lo inalcanzable de su anhelo. ¿Qué haces ahí, Croc? Ven a buscar peces. El sol se está poniendo, bramó un día su hermano mayor, Mandíbulas, interrumpiendo su contemplación de unas burbujas rítmicas. Croc giró la cabeza. Solo miraba. Mandíbulas resopló, sumergiéndose. Croc sentía una punzada de soledad. ¿Cómo explicarle su pasión a los que solo entendían el lenguaje del agua y la carne? Sabía que se reirían, lo verían como un bicho raro. Así que guardaba su pasión en silencio, un secreto pesado y dulce a la vez. Un día, la curiosidad lo llevó a una parte olvidada del pantano, un laberinto de raíces y lodo. Allí, semioculto entre el follaje, descubrió un tesoro inesperado. Era un tronco de árbol caído, hueco por dentro, liso y pulido por el tiempo. Con precaución, Croc levantó una de sus pesadas patas y la dejó caer suavemente sobre la superficie. ¡Bum! Un sonido grave, profundo, resonó, vibrando en su pecho. Repitió el golpe, con un poco más de fuerza. ¡Bum! ¡Bum! El eco se esparció entre los árboles, un sonido poderoso y sorprendentemente melodioso. Una chispa se encendió en sus ojos. No era perfecto, no, pero era un comienzo. Una pequeña, secreta victoria que hizo que su cola se agitara suavemente, un ritmo silencioso de alegría. Pero la alegría se mezclaba con una punzante duda. ¿Esto era real? ¿O solo un eco de su imaginación? El camino para un cocodrilo tamborilero se sentía inmenso y solitario, como el propio pantano. El tronco hueco se convirtió en el santuario secreto de Croc. Cada mañana, antes de que el sol trepara alto en el cielo, y al caer la tarde, cuando el pantano se teñía de naranjas y violetas, Croc se deslizaba sigilosamente hasta su lugar escondido. Con cuidado, experimentaba. Al principio, sus golpes eran torpes, sus patas pesadas no estaban acostumbradas a la delicadeza del ritmo. El sonido que producía era más un zamp sordo que un vibrante boom. La frustración le mordía el ánimo, una sensación pegajosa como el lodo espeso. Se preguntaba si su sueño era, después de todo, una locura. Quizás Mandíbulas tenía razón. Un cocodrilo nacía para cazar, para ser fuerte y silencioso, no para golpear troncos. Pero la curiosidad era más fuerte que la duda. Croc empezó a buscar otros tambores en el pantano. Descubrió que las calabazas secas, huecas y ligeras, sonaban con un tap-tap más agudo. Las conchas vacías de caracoles grandes, golpeadas contra una roca, producían un clac metálico. El musgo seco sobre un tronco caído resonaba con un suave SHHH. El pantano, que antes era solo un lugar para sobrevivir, se reveló ahora como una inmensa orquesta, esperando ser descubierta. Croc pasaba horas, días, tocando, escuchando, buscando combinaciones de sonidos,
tratando de que sus movimientos fueran más ágiles, sus golpes más intencionados. Una tarde, mientras Croc estaba absorto en su práctica, sus patas moviéndose con un incipiente ritmo sobre una colección de objetos encontrados, una sombra se cernió sobre él. Levantó la vista sorprendido. Allí, en un gran nenúfar cercano, se encontraba una rana, de un verde esmeralda tan brillante como el propio pantano, con ojos grandes y curiosos. Era Renata, conocida por ser la más observadora de las ranas, siempre posada en el mejor punto para ver y oír sin ser vista. «Vaya, vaya», croó Renata con una voz sorprendentemente melodiosa y un poco burlona. «Así que el gran Croc se ha vuelto un percusionista. Creí que eras más de morder que de golpear». El corazón de Croc se encogió. La vergüenza le subió por la garganta. Sabía que este momento llegaría. «Yo solo estaba explorando sonidos», murmuró, intentando parecer indiferente, pero su cola se agitaba nerviosamente bajo el agua. Renata dio un saltito, acercándose un poco más. «Suena interesante, un poco caótico, sí, pero tiene, ¿cómo decirlo? Alma». Hizo una pausa, sus ojos fijos en Croc. «Nunca he visto a un cocodrilo tan fuera de lo común». Con Renata a su lado, la práctica de Croc se transformó. La pequeña rana, posada en una hoja de nenúfar o en la cabeza de Croc, le ofrecía ideas, no desde el conocimiento musical, sino desde una aguda percepción del sonido y la resonancia. «Ese golpe fue suave pero lleno», croaba Renata, «como el eco del viento en los bambúes. O a veces, demasiado fuerte, Croc, espantarás a las luciérnagas. Busca el latido del agua». Croc, con una paciencia que sorprendía a sí mismo, escuchaba. Sus patas, antes torpes, empezaron a moverse con una fluidez inesperada, encontrando ritmos complejos en los objetos más simples. El tronco hueco, las calabazas secas, las conchas de caracoles y hasta los guijarros pulidos por el río se convirtieron en su pequeña orquesta. Juntos, crearon una rutina. Al atardecer, cuando los colores del cielo se derramaban sobre el pantano como un jarabe espeso y dorado, Croc tocaba. Renata, con sus ojos brillantes, lo dirigía suavemente, sugiriendo cambios, aplaudiendo con sus pequeñas patas cuando un ritmo le conmovía. Los sonidos de Croc ya no eran simples golpes, sino melodías embrionarias, pequeños fragmentos de una canción que solo él y Renata podían escuchar realmente. Pero el pantano tenía otros oídos. Una tarde, mientras Croc estaba inmerso en un ritmo particularmente complejo, mezclando el boom grave del tronco con el tap-tap de una calabaza y el clac de una concha, escuchó un ruido familiar. Era el rugido de burla de Mandíbulas, su hermano, seguido de las risas ásperas de otros cocodrilos jóvenes. «¡Miren al artista!», gruñó Mandíbulas, arrastrándose con lentitud. El gran Croc, golpeando palos como si fuera un pájaro carpintero tonto. Croc sintió el frío de la vergüenza recorrer su espina dorsal. Sus garras se tensaron sobre el tronco. Las risas resonaban en sus oídos, más dolorosas que el chapoteo de Mandíbulas al acercarse. Quiso esconderse, desaparecer en el lodo. Renata, desde su lugar seguro en el nenúfar, lo miró con compasión. «¿Por qué te esfuerzas en algo tan inútil, Croc?», continuó Mandíbulas burlón. «Los cocodrilos cazan, duermen, toman el sol. No hacemos ruidos extraños para las ranas». El comentario caló hondo. La duda se instaló de nuevo en el corazón de Croc, más grande y pesada que antes. Quizás tenían razón. Era un cocodrilo. Sus escamas, sus dientes, su fuerza, todo estaba diseñado para otra cosa. ¿Estaba persiguiendo una fantasía imposible? ¿Era solo un objeto de risa para su propia especie? Por unos días el pantano se quedó en silencio. El tronco hueco permaneció intocado, las calabazas y conchas yacían olvidadas. La melodía en el corazón de Croc se sintió como una nota desafinada, casi apagada. Renata lo observaba desde la distancia, su pequeña figura un punto de quietud en la vasta pena de Croc.
La luz del sol seguía cayendo, pero para Croc, el pantano parecía más gris, más frío, sin el eco de sus sueños. Renata, viendo el desánimo de Croc, croó con voz suave: «El verdadero ritmo no está en lo que escuchan los demás, Croc, sino en lo que sientes aquí», dijo, señalando el pecho del cocodrilo. «Si tu música te llena, ¿importa la burla de los que no pueden oírla?». Las palabras de la rana fueron un bálsamo. Croc miró el tronco, luego a Renata, y una decisión se formó en sus ojos. Dejó de buscar la aprobación externa. Su sueño era suyo, íntimo. Levantó una pata, no para complacer, sino para sí mismo. El primer boom fue tembloroso, pero el segundo fue firme, resonando con una renovada convicción. El pantano Esmeralda volvió a tener su tamborilero, y Croc, finalmente, fue libre. Y como una estrella fugaz ha llegado el final, no olvides darle like y suscribirte.